Las dos van bien. Falta. Bien. Acuérdate que es atrás. Hombre, es atrás. Uno. Dos. Bien.
Falta. Balón. Bien. Abre, abre. Sola, para. Se van dos. Ya. Vente, Víctor. Chichayito, atrás. Vaya, chiquito. Cógale, cógale, cógale. Ven, David, vete, yo me quedo. Falta. ¿Está bien? No. Hola, Chayito. Cuidado. Juégalo. Juégalo, juégalo. Diego. Vente, vente. Ya, arriba. Bien. Juégalo. Juégalo. Falta. Sacalo. Ya, Chayito. Juégale. Vente, Chayito. Vente. Chayito. Vente atrás. Ahí, ya dejamos salir. Chayito.